Bishalgarhni Nehal Chandra Nagar Kendriya Alongnokni simi kharwi thangkha khoroksa police no butharmani satokmung manjak khoroksa asami. Kharwi thangnaini asamini mung wngkha Swarna Kumar Tripura, buphani mung wngkha Virendra Tripura. Nok South Monu Bazar Sakbari amchaio hwnwi sawi mankha. Thanai 2014 bisio sikokni dorbaro romwi South Monu Bazar Alongnogo rohormani. Aroni simi police ni naikolmung tongphano khoroksa police no butharkha Swarna Kumar Tripura. A butharjakmani dorbaro kwdwkma sal romwino Bishalgarh Kendriya Alongnogono chopjagwi tongmani. Laithanai bisi brwini swkangbo jail ni kharwi thangkha bo. Aboni ulo teisa phatar hasteni simi romwi tubujakha. Kwrak salo teisa jail ni simi kharwi thangkha bo. Saimankha salbrum brumni kahai kheno kwrak salo bo jail o chopjak rokno attendance nawi tongmani. A jorao no jailer Debashish Sil tei sub jailer Nantu Das nugwi mankha asami Swarna Kumar Tripura kwrwi. Logi logi no Kendriya Alongnogo naitukmung khwlaijakha. Koktwma manwi jail o phaiwi sokphaikha Sipaijala Hangkor Police Super BJ Reddy, IG Pijonni logio Bishalgarh thanani police rok. Kharwi thangmani asamini phaisingo Bishalgarh thanao kaisa dorbar khwlaijakha. Koktwma manwi Kendriya Alongnogo thangwi sogwikha kokthum thumnairok. Aro kokthum thumnairok koktwma thumnani bagwi thangkhe Kendriya Alongnogo tongnai khoroksa police kokthum thumnairok bai hamya khwlaikha. Kokthum thumnairokno kebengmung khwlaikha. Tei khaksa phaising khe Kendriya Alongnokni simi asami kharwi thangmani naikolmungni seprokno twiwi swngmung kasawi tongkha dalbidal moholni simi. Bureau Report, Kokkhorang.